Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yietv caux zunv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Mingh yangh jauv mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Ganh jiex mbong naaiv nor naaiv. Jiex domh zorng domh horngz naaiv dorngx mbuo mingh yangh laangz jauv. Mangc gaax naaiv wuov. Mv bung naaiv, bung naaiv zorng nzengc. Mv bung naaiv biauv. Nor naaiv, jauv naaiv naaiv. Ganh jienv diuh jauv mingh. Yangh jauv exercise. Mangc gaax jiex zorng naaic maah. Liemh jienv ndiangx yaac mv maaih. Aav maaih noic jai nyei mienh muoz-doic. Aav janx daaih jauv domh zorng wuov. Yaac hoz mienh muoz-doic naaiv. Nziaauc hlo nyei dorh mbuo daaih buangh daaih nyungc dorngx naaiv. Naaiv janx zoux jauv, wuom-jauv mangc gaax zoux daaih longx longx aqv. Mangc gaax deix. Yietc norm biauv naaiv ziangh million nyei biauv mienh muoz-doic naaiv, mv zeiz gorngv hungh hec naaiv. Ninh mbuo nzou yiem mv baac daaih 4000 guaax bung, mienh muoz-doic, deix biauv naaiv. Yie haiz jai nqaaix naaic, nor jai nqaaix aqv, qiex maengx aqv. Naaiv maaih nyaanh naaiv zuqc lengc maah oc. Maaiz daaih cen jauv faaux taux jiex zorng jiex ndiangx zoux jiex biauv jiex gomv naaiv biauv-dorn jiex nziaauc. Yaauc sin loh mienh muoz-doic. Yangh jauv. Nqa'haav naaiv janx nyei biauv. Nziaauc hlo hlo njunh njunh nyei. Mienh muoz-doic. Naaiv huaav nitv koiv mv bung ndau naaiv. Daaih sau nziaauc taux huaav naaiv daaih yangh jauv. Ziux daaih bun mbuo mangc maah. Kuh mangc jiex. Mangc gaax nqa'haav naaiv. Laangz wuov bung. Huaav bung wuov. Ga'nyiec faaux jiex, faaux jiex domh zorng. Naaiv zoux daaih bun mbuo yangh jauv dorngx muoz-doic. อากาศโคตรได้ อากาศดีจริงๆ Ga'deix naaiv zuangx daaih naaiv hiuv ga'naaiv. Naaiv million nyei biauv mienh muoz-doic. Deix biauv naaiv mv maaih ga'aiv ga'ndiev oc. Deix biauv ziangh million guaax maengx nzengc. Ziux deix mbuo mangc huaav bung aqv. Faaux duqv jiex domh zorng. Huaav naaic cingx daaih nyei, cingx daaih zaamc huaav norm dorngx huaav mbuo buatc. Huaav nyutc ziux jienv biauv baeqc naaic cingx daaih zaamc. Yangh jauv yaauc diex oc, mienh muoz-doic. Mangc gaax ninh zoux jauv daaih yaauc yaauc aqv. Naaiv mv go laaix naaiv. อากาศ longx. Yiem cuotv naaiv maaih mbong maaih miev, muoz-doic. Yaauc jiex loh. Gorngv loh. Naaiv nuv laatc jienv naaiv naaiv. Mv dungx laatc naaiv yie faaux aqv. Jauv faaux jiex mingh mangc gaax nor. Nziaaux njunh njunh. Nziaaux hlo nyei. Muoz-doic, mangc gaax jiex domh zorng maaih yaauc fai mv yaauc. Faaux mv duqv, jiex mangc. Wuov ndau naaiv. Yaauc mienh muoz-doic. Auv, ndau maaih diuh niaa, jauv nzengc naaiv aqv. Mingh jomc haaix mingh mangc gaax. Go all the way in. Ov, norm go. Gorx-ndiev naaiv, duqv naaic mv zeiz, yie gorngv tangx kaaix mv zeiz, mv zeiz. Tangx kaaix zoux ngaanc mv zeiz. Ngaanc maaih bung zeix mienh muoz-doic haaix nyungc. Jiex nor mangc gaax jauv jomc nyei jauv nor. Gorngv mienh muoz-doic cie mbuo ziex nor longx oc. Mbuo naaiv million nyei, million dollar house over here. Zoux longx dingc biauv. Jiex nor gaax jauv jomc nor. O, jiex maaih hieh dungz nor mienh muoz-doic. Dorngx loh. Maiv jauv cuotv oc. Maiv jauv cuotv naaiv. Haiz. O, janx yaac mv bun jiex haav. Bun jiex maaih bung naaiv. Naaiv maaih ndoqv nyei mborqc. Mv zeiz ndoqv mborqc. Mangc gaax jiex. Se gauh mbong. Mingh dorng jauv nyei muoz-doic, jai-faaux maengx ziux bung mbong bun mbuo mangc, mv nzunc ziux biauv bun mbuo mangc oc. Njiec naaiv fai cuotv haav aqv? Cuotv haav. Njiec naaiv gauh gunv zeiv. Gauh haav. Mangc jienv ngaanc gaax muoz-doic. Njiec nyei. Mv njiec lorqc, mv njiec jiex buoqv. Jauv ngaanc naaic, yie gorngv taux kaaix naaic zeiz mv zeiz, mienh muoz-doic daaih mv zeiz. Maiv deix hiuv duqv yiem bung lorqc. Yie duqv mbuo mangc, mbuo mangc daaih deix biauv maah, zic zinh gau mv fungc mienh muoz-doic nor. Nzengc yaac nzengc. Naaiv kungx hungh jaa mienh yiem nyei dorngx zungv hiuv nyei mienh muoz-doic. Deix dorngx naaiv, mbuo guaix daaih gau, haaix nor guaix bieqc mingh caux hungh jaa mienh yiem jienv zungv, ziouc haiz yiem jienv zungv hiuv. Muoz-doic, zoux duqv yaauc nyei muoz-doic. Jiex mbong deix ga'yaauc. Janx yungz ngongh aqv. Ih hnoi mv buatc nzengc deix ngongh jiex haaix nyungc. Naaiv deix hnoi wuov Christmas sienx duqv taaih yaauc. Zoux nzorng ga'naaiv, ga'naaiv zorqv ndiux nzorng naaiv muoz-doic. Mbuo hlaax mienh muoz-doic maaih allergy, mbuo Taiwan haic gorngv benx mba'zorng faenx-faenx ndau heuc nyungc hiuv aqv. Mangc ga'naaiv. O, ziux njiec huaav koiv bung mienh muoz-doic. Ziux njiec huaav koiv longv muonh bung bun mbuo mangc. Mangc gaax. Yaauc nyei naaiv mienh muoz-doic, deix dorngx naaiv. Naaiv gorngv siang-laangz gaax mienh muoz-doic, zinh ndaangc mv maaih oc. 10 hnyangx gaax taux mv baac lorz deix biauv naaiv. Liuz maaih wuov ทหาร nyei ga'naaiv, ทหารค่าย fai. Ninh zoux deix biauv naaiv benx hungh jaa mienh yiem nzengc ba'ziex norm. Zoux duqv wuonv gau mv fungc mienh muoz-doic. Kouv lorqc mienh muoz-doic. Yie yangh jauv bun mbuo mangc maiv maaih zoux hnyouv lorqc. Ih hnoi taux huaav daaih naaiv อากาศ nziaaux laangh wuov yaauc wuov, yie ziux deix jauv bun mbuo mangc. Mangc gaax huaav naaiv yaauc fai yaauc muoz-doic. Huaav mienh huin mbuo gaax. Yaauc hoc. Nzueic hoc muoz-doic. Ok, mbuo yangh njiec loh. Muoz-doic, buangh mbuo nzengc mbuo naaiv norm คลิป maah. Buangh mbuo dieh norm คลิป. Naaiv dauh buangv ga'nzuih naaic mbuo zorngv faenx-faenx muoz-doic, zoux gaengh ga'ndauh naaiv. Laengz zingh mbuo mangc. Yie daaih ziux daaih naaiv ka'ndau jauv bun mbuo mangc. Yangh jauv อากาศ longx gau mv fungc aqv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc waac saangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naanc. Buangh mbuo dieh norm คลิป mbuo naaiv loh.